Kuɛ la yam kiɛ jiök ni. Lar ni jɛ. Ka jɔny man kan bɔrɔ ga man karab ni ti ga ba na da thong gan ga. Mëë dan kä mandɔɔŋni kɔn mi ciek wä no̱o̱ŋ kuän la yiɛth ɛ mual kɛ piny. Duŋ ɔ nyuec dap wä ni di canɛ bɛ kuɛn di mi ɛ cup thuk duël. La kuɛt ni yɛ than no̱o̱ŋ yɛ kuɛn kɛ. Ma tariak ma mi ci bur ruac ni ma ni mi nan ma la wa yɔt ji̱ kɛ li buny jiön ŋä mär mär culu. Thet fi gay fi legim. Tabak tinish kɔ iti ben. Sorry. Subscribe in, we switch up. Bia gakɛ kä pastor nuɔrä tin ca lak ni rol nuɔrä mɛni rol ti kɔn thinɛ. Bia gakɛ mi kän yɔrɔdun mat lum kɛ ci bɛ rɔn kɛɛl kä ɣälɛ. Mi kän ni kual mi ci lɔcdu dit kɛ nyin gɔaa ram mi thiee kɛ ji̱ kɛ ɣöö lɔcdan dit ɛ kɔn diaal. Alo. Tɛ̈th Lual Nyaluk. Ma gat ji̱ ma kui̱c ŋɔak ala nyin kuɔr mi ruɔl kɛ kui̱c ŋɔaanä. A walɛ diɛɛr bi jiök aŋ kal i̱ nyam mëë la nɛy but kɛ nyuec juac kä kɛɛl. I̱ kä mɛn nɛy kɛ kɔaŋ kɛɛl. Kä but nɛy kɛ ma tap kä kɛɛl i̱ ci ruɔ̱t i̱ a tɛ̈ cɛn a bi kuɔn. Ruac ɛmɛ kui̱c ji̱ di latdä mëë la ja cuɔp ni a bi wä mi thuk raar. Kä bi jiök, "Hey, I love you. Hey, I need you." Mëë dan ci jiök din cua pek dɔ guar ka yɛ raar kɛ. Cuɛ jiök an kal mi ti yiw thin ɛn a la mɛth kɛ wi̱i̱ kɛ. Ɛn ci jiök mëë dan jiɛn mëë ci jiök tɛk gan ji̱ mac Kuoth ɛn naŋ nhiam. Ka dan ɛmɛ lɔni lɔ gui̱ny ni jɛ kä Kuoth ɛmɛ lɔni lɔ pal jɛn Kuoth ɛmɛ na naŋ nhiam kɛ Kuoth ɛ nöŋ ɛn thaar pa̱a̱m ɛ biɛ naŋ ciɛ naŋ a lath kɛ rɔ jɛn Kuoth bi lɔ naŋ nhiam. Cuɛ jiök an kal ci yɔ̱ŋ. Mëë dan ci jiök kä ji̱n gua̱a̱th ti gɔw ti te thɛɛr gɔw ti nyi di Melbourne ti nyi di America. Lam ni ka guic kä gua̱a̱th tɔ̱. Cieŋ ni raa la moc riɛk kä gua̱a̱th gɔw. Cuɛ jiök an kal mɛ cä ma kɛ kɔaŋ ɔ nɛnɛ. I̱ kɔaŋ nɛmɛ thɛrɛ nyam gɔaa la guic ɛ lɛn cua guic ni ɔ nɛnɛ. Pul ca luäŋ a diɛɛr ɔnɔ wal ɛn bi luäŋ a diɛɛr ɔnɔ. Pul ci ku dhal mɛn nɛ gat nyi ma di rɔɔd bi yɛl thin bi dui̱r bi dui̱r bi di̱r. Mɛn mëëdan a kɛ dee näk Iowa mëëdan mi la mɛn liŋ hee lim Iowa. Iowa näk a mɛn mëëdan ni mɛn kɔn ŋɛ cuak kɛ. Ma gat nyi ma dee bi jiök wal ɛn ɛnɛ. In te mi tëëk kɛ yio̱w nɛnɛ di kɛ jakä dee thɔr dee bi thop nyal cɛ kual kɛ kän la dee a yiɛn ŋɛ mɛn maar. Gat dɛm kɔk dɛm ɛn. Cua yɔt kä. Teni thi̱n pulɛ ca luäŋ a diɛɛr wä di̱i̱r ɛ la ji̱n. Gat dɛm kɔk. Tämɛ ya duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ yɛn nyiŋ tin tiɛn ti ca dap kɛ 2000 di. I̱ göörä ni mɛn mi anthem. I̱ göörä ni mɛn mi mara, mi romantic rɛy köli. No. Go̱o̱r mi jiäk lec mi waŋ böi. A jɛn te luɔ̱m i̱ gɔaa. Mɛn jɛ la. Mɛn jɛ jiɛ wä na jɛn cay to to la jɛ liak wɛl. Man cɛ lɔŋ gɔaa gɔaa. Wee cɛ no̱ŋ thin. Gal ma lɛn ji̱ wä dhɔm nyɔk. I̱ jɛn, i̱ jɛn, i̱ ma dhɔm nyɔk. I̱ jɛn ni. Nɛ ma? I̱ jɛn ni wal. Ma kal ni wal, ma kal ni nɔ. I̱ jɛn ni. Ala wal mu thuŋ ni ɛ lɛw. Thuŋ jɛn gun ti run dial ji̱ kun i̱. Wa, kam ya bin kun. Wa, wa, wa. Ala mi fi. Tun mi fi, ŋa dee ŋa nhial ma kɛ bi mɛ. Mi fi, ŋa dee ka nhial ɔ. Ŋa dee tun ŋa ɔ dee mulo. Mi kɔn tuk dee. Bi kɔn. Cu na cu mi cuar kuɛn nyier cikɛ jiɛk. Ciaŋ mi nyan ki ji̱, ci nyan ki ji̱. Ŋa lɛr ji̱ mɔ ba wä kuɛn ciekdu. Wi̱i̱ ji̱ jiɛk ni. Kɛ thuŋ mi yɔm. Gar kua gat mi ca cual kɛ Nyalual Nyekuaŋ la nɛn gar kä tɔrɔ gɔl ga dhɔr. Wec Kuthwal. Ɛ mɛn ɔ ŋoth juath ku liɛl wec ɔn thony mi cul juɔny mi useless mi ma dar kɛn kui̱ ŋɔani. Ku liɛl wec thaar. Yɛn ka̱a̱p bä li̱i̱ dɛɛŋ diɛɛl tin yɛn ba rɔm ni yɛ rɛy rɛɛk a walɛ. Pekɛ ram biɛ jiö i̱ kuɔr i̱ package i̱ card i̱ jɛn diɔ̱k i̱ jɛn dhieec. Ɛ jɛn dɔw. Nyam ma gɔaa dee gɔaa ni ɣöö dee nyuur gɔaa ma gɔaa nyiri. Ji̱n nyam ma gɔaa ji̱n bɛ ji̱ go̱o̱r a wuni diaal a walay. Ji̱n cäŋ mi gɔaa ji̱n bɛ ji̱ go̱o̱r a wuni diaal kä balay. Mi wi̱i̱ buɔth ben ji̱n ba ji̱ kɔak ci del ba dhɔr nyamay. Nyam mi gɔaa dee gɔaa ni ɣöö dee guiy wur mi gɔaa gua̱ri. Thaŋ wuni diaal kɛn go̱r kä män a diaal kä gat kä balay. Riɛk män diaal jɛn tuɔɔkɛ rɛy luaŋ wani cär wuni. Mi wi̱i̱ riɛk ben ji̱n ciek bi bia ga̱a̱y. Cuɛr wur bä tiɛw mëë nyaruel bɛ ciek dälu jɛlɛ duɔ̱ŋ duɔ̱ŋ. Cuɛr wur bul cär mëë nyaruel bɛ ciek dälu jɛlɛ gɔk gɔk. Cuɛr lat jɔrä mëë nyaruel rɛy bɛ ciek dälu kɛnɛ wut pan gak. Hä? Ɛn nɛmɛ kɛn ci rik ɛ tuar wut kɛ mɛ la cual i̱ luany jɛ duɔ̱ɔ̱r kɛt inɛnɛ. Ɛ nyam mi cual i̱ Nyagiɛŋ wa gaak i̱ loth ben ti wä luny jɔwni wä ri mur mi thiec i̱ thi̱n. Hä? Ɛ yɛn thil murkun i̱ thi̱n yɛn jiɛc amɛr ti̱ti̱ gar kɛ yɛn i̱ ti ŋäth gaat bia kɔrɔm i̱di. Gat ɛmɛ cal ɛ cië nɛridɛ yɔ cië nɛridɛ ben. Ba gat bi guic ɛ cɛɛt kɛ cië nɛridɛ ben nyɔk kan i̱ nyɔk. Gat ɛmɛ cal ɛ gat malɛ ni a Katum. Ni ɛ te ji̱th kɛ ti̱ti̱ kɛn wäŋ kɛ ti̱ti̱ cal kɛ jɛn. Duŋ bee te yɛn ɛ ben ŋa̱c i̱ cɛɛt kɛ. Yɛn. Kɛn a cuit mɛn i̱. Math barka in. Hi. Hi. How are you from? Huh? How are you from? I'm pregnant, and the guy already changed the number. What am I going to do with this baby now? I don't know. You know, when you fall in love with African man, they are just like that. The only thing they only like this, but the baby, they don't mind about it. Wä gar kua gat mi cual i̱ Nyadɛŋ lɛ guic gar. Riŋ i̱ yɔny yɔny pan ni nɛnɛ i̱ wa i̱ lom a gar kuɔth kɔŋ. Gat kuɔth kɔŋ jɛ i̱ gul wä da̱m mi tekɛ ciök kɛl jɛ i̱ gul wä da̱m mi yɛ gat mi rɔ ji̱th i̱ ji̱th ler candakɔ. Kä dee na bɛ ŋɔŋ nɛnɛ i̱ cɛ rɔɔdɛ nyäk yɔ. Mi riŋ i̱ yɔny yɔny, you idiot. Ɛ Kuoth Nhial, ma wi̱i̱ ŋä moc kɛ cɔw ma gɔaa bɛ ben kɛ ba baŋa yɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal. Ɛ Kuoth Nhial, ma wi̱i̱ ŋä moc kɛ cɔw ma gɔaa baŋa yɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ Kuoth Nhial, a wuc yɛ ji̱ bɛ nana wi̱cdä. Ɛ Kuoth Nhial, a ti ji̱ bɛ nana wi̱cdä ti ŋa̱r kɛ nyiee diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ Kuoth Nhial, a wuc yɛ nɛy tin di diaal i̱ ŋa̱r kɛ tëkda wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ya gɔɔ cu. Nyalo biɛ cɔl lɛr ɛ nyam ci tuɔc. Ya tɔc. Nya lɛr ɛ ci nyam ci tuɔc. Ɛ mɛ kui̱n ɛ ta̱c kɛ ya wä nhɔk yɛr a kun mi nhɔk ci yɛr nhɔk cɛ. Cia dee tɔc. Ɛnɔ lɛr ɛ ram mi gath ni rɔɔdɛ. Mwaka huu unahitaji, wewe, wewe unahitaji, mwaka huu unahitaji jina. Hakikisha upate connection. Hakikisha upate connection. Maombi ndiye connection. Maombi ndiye connection kwa Mungu. Inakufanya ukuwe connected na Mungu. Inakufanya uwe connected. Sema jina. Connection. Sema jina. Connection. Mungu asikie. Connection. Jina la Yesu. Connection. Nyumbani kwako. Connection. Sema jina. Connection. Sema jina. Connection. Jina la Yesu. Connection. Ukitaka upate connection. Ukitaka upate connection. Maombi ndiyo connection na Mungu. Maombi ndiyo connection na Mungu. Maisha yako ikae connected. Pesa yako ikae connected. Sema jina. Sema jina. Mungu asikie. Jina la Yesu. Nyumbani kwako. Sema jina. Sema jina. Jina la Yesu. Kama unapenda Yesu, sema buyu, buyu. Buyu, buyu. Bariki, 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 bariki. Sema jina. Sema jina. Mungu asikie. Jina la Yesu. Nyumbani kwako. Sema jina. Sema jina. Jina la Yesu.